Nunatsinni politikkikkut aammaarluni ullumi pisoqangaatsiarpoq. Naalakkersuisut taarseraateqqipput, naalakkersuisoqarfimmik nutaamik pilersitsisoqarluni. Naalakkersuisoqatigiillu isumaqatigiissutaat nutartigaq saqqummiunneqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuannik pulaarteqarluta politikkikkut pisut pillugit sammisaqangaatsiassalluta ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Inuit Ataqatigiit Siumullu naalakkersuisoqatigiinnerminni isumaqatigiissutaat nutarterpoq. Isumaqatigiissummi allannguuteqarfigineqartut qulequttat sisamat allannguiffigineqarlutik. Naalakkersuisoqatigiit isumaqatigiissutaanni qulequttat sisamat allannguuteqarfigineqartut tassaapput peqqinnissaq, akileraartarneq pillugu aaqqissuusseqqinneq, namminersorneq pillugu inatsit kiisalu aatsitassat. Peqqinnissamut tunngatillugu isumaqatigiissummi nunanit allanit nakorsaqarnissaq ujartorneqassasoq nunatsinnilu ernisarfiit amerlissasut isumaqatigiissutigaat. Akileraartarnermut tunngatillugu utoqqalinersianut ileqqaartussaatitaaneq pillugu aaqqiissuteqassallutik ilaatigut isumaqatigiissutigaat. Inuillu isertitakinnerusut sulisartukkormiullu ilaatigut oqilisaavigineqarnissaat isumaqatigiissutigalugu. Namminersornermut naalakkersuisoqarfiliortoqarnissaa aamma siunniuppaat. Aammalu nunatta nunanut allanut politikkikkut tamakkiisumik oqartussaaffeqalernissaa sulissutigineqassalluni. Kiisalu aatsitassanut tunngatillugu aatsitassat pinngoqqaatillu qaqutigoortut suugaluartulluunniit inatsit najoqqutaralugit aningaasarsiorfigineqarnissaat isumaqatigiissutigaat. Naalakkersuisoqatigiit partiit angisuut marluk akornanni nunatsinni uranisiortoqarnissaanut apeqqut ukiuni kingullerni isumaqatigiinngissutaasarpoq. Tassungalu tunngatillugu isumaqatigiissummi allannguuteqarnerminni inatsisit maanna atuuttut atuutiinnarnissaat naqissusersimagitsik partiit siuttuisa oqaatigaat. Qitiusunngorsaaluni ilaatigut. Naalakkersuisoqatigiit isumaqatigiissutaanni qulequttami aatsitassarsiornermut tunngasumi aamma allannguipput. Allannguullu taanna Naalakkersuisut siulittaasuata ima nassuiaatigaa. Uani ersarissaaneq aatsitassarsiornermut tassaavoq apeqqummi ataatsimik immaqa avissaarfiusartumilu inissisimasumi taanna qitiutinnagu nunat tamarmiusut aningaasarsiorfiusumik aatsitassarsiornikkut qulakkeerinniffiginissaa. Inuit Ataqatigiit Siumukkullu naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissutaanni uranimik aatsitassarsiortoqassappat inuiaqatigiit aatsaat taasitinneqarnerisigut pisinnaasoq allaqqavoq. Taannalu tunngavigineqaannassasoq Múte Bourup Egedep naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaasa allanngornerani naqissuseqqippaa. Naalakkersuisooqatigiit toqqammaviusumik siorna isumaqatigiissutitsinni uranimik apeqqummi massakkut nunatsinni inatsisaasut aallaavigalugit sulisoqarnissaa taanna isumaqatigiissutigaarput, allannguisoqassappat innuttaasut aatsaat taasitinneqaqqaarlutik ingerlatsiviumaartut, tassani aamma oqaasertalerlugu. Innuttaasunut nukittorsaaneq aammalu Inuit Ataqatigiimmi Kuannersuarni aatsitassarsiortoqannginnissaa qinersinermi kingullermi qineqqusaarutigaat. Siumukkullu anguniagaanni aatsitassat aningaasarsiorfigineqarsinnaasut uninngatiinnarneqarnatik aningaasarsiorfigineqassasut anguniagaralugu. Pinngoqqaatit qaqutigoortut nunatta iluani aningaasarsiutaasartillu ingerlatsivigisinnaanissaat nunatsinni naalagaaffinngornissatsinnut isaatitsissuteqarnissatsinnut alloriartariaqaleratta. Nunatta naalagaaffimmiit aningaasat maanna pissarsiarisartagai unammillissagunigit nunarpullu namminiilivissappat aatsitassarsiornerit suulluunniit uninngatiinnarneqassanngitsut Siumut siulittaasuata oqaatigaa. Naalagaaffimminngaanniit tapiissutinik pissarsisarnerput unammillissagutsigu taava isaatitsissutissagut aallartittariaqarpagut, taannaavarlu tunngavigasugut Siumuminngaanniit anguniarsimasarput. Avatangiisit illersorneqarnissaat nunarsuarmioqatigiillu avatangiisinut piumasaqaataannut naapertuuttumik sulineq tunngaveqassasoq naalakkersuisoqatigiit isumaqatigiissutaanni ilassutitut allannguummi aamma atuarneqarsinnaavoq. Tassa pinngoqqaatit qaqutigoortut amerlasuujupput, uraniinnaanngilaq, thoriumeqarpoq, fluoreqarpoq, allarpassuillu aatsitassat qaqutigoortut aamma aningaasarsiutaasinnaanerat tunngassuteqarpoq. Aatsitassarsiorfiusinnaasullu inoqarfinnut qanittumiittut tamarmik immikkut ittumik isiginiarneqassasut isumaqatigiissummut ilassummi aamma allaqqavoq. Taamaattumik periarfissiissutit annertusarnissaat aningaasarsiorsinnaanerullu annertusarnissaat taanna naatsorsuutigineqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede tamassa. Qujanaq. Uani ilanngutassiami sammineqatsiareeraluartoq apeqqutigeqqilaassavara. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutissinni nutaami ilassutitut isumaqatigiissutigisassinni aatsitassanut tunngatillugu erseqqissaaneq sooruna imaat pisariaqalersimasoq? Erseqqissaaneruvoq aatsitassarsiorneq nunatsinni apeqqummi immaqa ataatsimik pingaartumillu uranimut apeqqummi tunngassuteqartumi uniinnarani, kisiannili inatsisit massakkut tassunga atuuttut aatsitassarminullu inatsisini aamma pilersinneqarsimasuni toqqammavissinneqarsimasut iluini nuna tamakkerlugu ineriartortoqarsinnaaneq periarfissaalluarmat aatsitassarsiornerlu aningaasarsiornitsinnut tapertaalluartussatut naalakkersuisooqatigiit toqqammavilerusummassuk. Uani siuliani taamaannginnami? Uani siuliani ersarissaaneruvoq ilaatigut apeqqummut, uranimut apeqqummut qanoq politikkeqartoqarnersoq, aatsitassarsiornerlu tamakkiisoq pinngoqqaatit qaqutigoortut aamma ilanngullugu nuna tamakkerlugu ineriartortitsiviginissaanut aammalu taassuma saniatigut innuttaasut qanimut aamma peqataallutik oqartussaaqataatinneqarnissaanik inissiineq uani qulakkeerniarlugu ersarissaaffigineqarpoq. Taamaaliornissinni Siumukkut IA-llu urani pillugu isumaa qalinnerulerpa? Uani apeqqummi naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut aallaavigalugu sulivugut. Taannalu toqqammaviusup aallaavigisaanik aatsitassarsiornerup, tamatta aatsitassarsiornermut tapersersuigatta, taamaattorli immaqa apeqqummut allamut assigiinngisinnaasumik isumaqarsinnaalluta. Apeqqut taanna uniffiginagu inuiaqatigiit pinngoqqaatillu qaqutigoortut aatsitassallu atorluarlugit inatsisit massakkut Inatsisartut inatsiserisaa aallaavigalugit sulisoqarnissaa siuariartortoqarnissaa toqqammavissinniarparput. Múte, uterfigeqqissagukkit. Qujan. Naalakkersuisunut ilaasortat nutaat ullumi saqqummiunneqarput. Naalagaaffinngornissamut naalakkersuisoqalerpugut. Tamatuma saniatigut akisussaaffiit sorliit kikkunnit naalakkersuisoqalernersut takulaariartigu. Múte Bourup Egede naalakkersuisut siulittaasuattut ingerlaqqippoq. Erik Jensen aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisunngorpoq. Kim Kielsen aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisunngorluni. Vivian Motzfeldt naalagaaffinngornissamut naalakkersuisunngorpoq. Nunanullu allanut naalakkersuisuuginnarluni. Agathe Fontain peqqinnissamut naalakkersuisunngorpoq. Naaja H. Nathanielsen aatsitassanut inatsit atuutsinneqarnerannut naligiissitaanermullu naalakkersuisuuginnarpoq. Tamatuma saniatigut inuussutissarsiornermut niuernermullu aamma naalakkersuisunngorluni. Aqqaluaq Biilmann Egede meeqqanut, inuusuttunut, ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisuuginnarpoq. Jess Svane isumaginninnermut, sulisoqarnermut, nunamullu namminermut naalakkersuisuuginnarpoq, ilaqutariinnulli aamma naalakkersuisunngorluni. Kalistat Lund nunalerinermut, imminut pilersornermut, nukissiuutinut avatangiisinullu naalakkersuisuuginnarpoq. Kiisalu Hans Peter Poulsen ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisunngorluni. Naalakkersuisunngortut nutaat ukua Kim Kielsenip aamma Agathe Fontainip kiisalu naalakkersuisoqarfimmi nutaami naalakkersuisunngortup Vivian Motzfeldtip naalakkersuisutut atuuffigilikkaminni suliassatik ullumi oqaaseqarfigaat. Naalakkersuisoqarfiit qanoq inuttalersorneqarnissaanik innersuussiumaarnerput maani ammasumik aamma saqqummiutereerumavarput. Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisut nutaat tusagassiortunik katersortitsinermi ullaap tungaani saqqummiuppai. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisutut innersuunneqassaaq Kim Kielsen Siumut. Innersuunneqartorlu Inatsisartunit akuerineqanngitsiarnerani oqaluupparput. Naalakkersuisuuffissanilu pillugu ima oqarpoq. Unammminassooq, suliassanik assigiinngitsunik ingerlataqarput, unamminartut pissanganarpoq. Suna pissangagiviuk? Tassa massakkut Inatsisartuni akueritilaaqqaariarlanga. Kisianni suliassartaat taakkua aalisarnermut inatsisissamut tunngassuteqartut oqallisaaqisoq qangali ukiut arlalinngorpaat massakkut oqallinneq tassani massakkut anguniarneqartariaqarpoq naammassineqarnissaa. Peqqinnissamut naalakkersuisutut ivertinneqartup Agathe Fontainip siusinnerusukkut naalakkersuisuuffigisimasani uterfigeqqippaa. Qinigaaffiullu qiteqqunnerani taamatullu suliat ingerlareersut nangeqqittussanngorneri qilanaaraa. Pissanganarpoq kisianni naalakkersuisuusimasoq aamma tassani suliaqarluarsimasoq aamma ilisimavara. Taamaammat suliat nanginnissaat taakku qilanaarakka. Aammalu soorunami aallulluarnissaat taanna neriorsuutigissavara. Aamma innuttaasunut peqqinnissaqarfillu imminnut pitsaasumik ingerlaqatigiinnissaa taanna angorusoqaaq. Naalagaaffinngornissamut nunanullu allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt Siumut. Naalakkersuisoqarfik nutaaq pingaaruteqartoq akisussaaffigilerlugu Vivian Motzfeldt nassuiaavoq. Isumaqarpunga suliassaq annertoorujussuusoq aammalu pingaarutilerujussuusoq. Immaqa ersarissarlugu tassa naalagaaffinngornissamut piareersaanertut taanna isigineqassaaq. Taannalu soorunami aallartiffeqarpoq aamma partiit qangali sulilernerminninngaanniit aamma ingammik uanga nammineq partiera tunngaveqarpoq. Sulinermini aallartikkami tassa pingaarnerpaatut oqartussaaffik tamakkiisoq nunatsinni tigummiarneqalernissaa suliat tamarmik pingaarnersaasut pingaarnerpaartarivaat. Múte Bourup Egede, naalagaaffinngornissamut naalakkersuisoqalerpugut. Naalakkersuisumi immikkut akisussaaffeqalernissaa sooruna pisariaqalersimasoq? Pisariaqarpoq nunatta ilaatigut aamma namminersorneq pillugu inatsimmi oqartussaaffinnik isummerfigisassanik peqarmat nammineq nunatsinni imminut ingerlalluta napatillutalu namminiilivilluta ingerlanissatsinni aamma isummerfigisassagut sanarfisassagullu pisariaqarmat taakkua pitsaasumik aamma piareersaaffiginissaat taassumalu saniatigut aamma inatsit tunngaviusussami siunnersuumik upernaaq manna saqqummiussaqarpoq ataatsimiititaliami pilersinneqarsimasumik alloriarnerit tulliisa piareersarneqarnissaat piffissanngormat aammalu inuiaqatigiinni tamakkiisumik isiginnilluni anguniakkap taassuma timitalersuiffigineqarnissaanut sulineq pisariaqarmat. Uuttortaassagutta piffissamik taamatut naalakkersuisoqalernerput aanaralaarsuanngorpa imaluunniit siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigipput? Inuiaqatigiinnut tamakkiisumik isiginnilluni aammalu siammasissumik toqqammaveqarluni tamassuma anguneqarnissaa aamma ilassutitut isumaqatigiissutitsinni ersarissaaffigivarput. Sulineq ingerlarsortariaqarpoq, unittariaqanngilaq suliassarpassuit allat saniatigut. Susassaqarfimmi tassani suut pingaarnertut suliarineqassappat? Susassaqarfiup taassuma iluani marluupput susassaqarfiusut, tassalu nunatta namminiilivinnissaanut tunngassuteqartut, kisiannili aamma nunatta namminiilivinnissaanut attuumassutillit, tassa nunanut allanut aamma oqartussaaffik, nunanillu allanik namminiilivinnissatsinnik suleqatissatsinnik aammalu nammineerluta uagut isumaqatigiissuteqarfissatsinnik niuernikkut allatigullu ilinniartitaanikkut suliassanik aamma suliaqarfiujumaarpoq, oqartussaaffiillu nunatta siunissami namminiilernissaminut toqqammavissitassaat aamma piareersarneqarumaarlutik. Naalakkersuisut siulittaasuat uterfigeqqissavatsigit. Naalakkersuisunut ilaasortat allanngorarpallaaqaat, illuatungiliuttut taama isumaqarput. Tamanna tunngavigalugu Naalakkersuisunut tatiginninnginnermik ullumi taasititseriaraluarput. Naalakkersuisut katitigaanerat akueriumanagu Atassutip, Demokraatit Naleqqallu Naalakkersuisunut tatiginninnginnermik ullumi taasititseriaraluarnerat pinngitsoortinneqarpoq. Pissutsit naammaginngilluinnarpagut, Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen oqaluttarfimmiinnermini taama oqarpoq. Demokraatit isornartorsiuisumut ilaliipput. Avataaninngaanniit isigalugu naalakkersuisoqarfiit naalakkersuisoqatigiinnut pinnguartarfittut isigineqanngitsoorsinnaanngillat, Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen taama ilaliivoq. Múte, naalakkersuisoqarfiit naalakkersuisoqatigiinnut pinnguartarfittut taaneqarput. Kisitsinitsinni naalakkersuisut 17-issaat ullumikkut ivertinneqartoq paasivarput. Illuatungiliuttut suliamik pimoorussinerunissamik ujartuinerat paasisinnaaviuk? Tusaavakka illuatungiliuttut isummersuutaat. Aamma naalakkersuisut suliatik ataatsimoorussamik ingerlatarigamikkit suliarpassuit aallartereerneqarsimasut uninnavianngillat, ingerlarsortinneqassapput, soorunami naalakkersuisunngortut aamma isummanik assigiinngitsunik aamma immersueqataajumaarlutik. Taamaattorli isumaqanngilanga pinnguartarfiusut, oqartussaaffiit naalakkersuisoqarfiit assigiinngitsut pimoorussamik ingerlatsiviupput, aammalu taamaalilluni massakkut naalakkersuinikkut qinigaaffiup uuma sinnerani patajaatsumik toqqammavilimmik suleqatigiinnermi aamma naalakkersuisooqatigiit ilusilersornerat ilaatigut ilassutitut isumaqatigiissuteqarnerput aamma aallaavigalugu toqqammavissinneqarlutik. Naalakkersuisut siulittaasunngoravilli uteqattaartuaannarpat inuiaqatigiinnut patajaassuseq. Ilinni una patajaassuseq qanoq paasisarigaluarpit? Patajaassuseq tassaavoq suliat inuiaqatigiinni ingerlanneqartussat naammassineqarlutik qinigaaffimmi ingerlanneqarnissaat. Aammalu suliat sangujoraartumik ingerlanneqarnatik aamma naammassineqarnissaat. Soorunami inuttalersuinikkut nikerartitsineq taanna pinngitsoortinniassallugu toqqammavissat aamma anguniagassat pingaarnerpaartarisarpaat. Taamaattorli aamma akisussaaffiit ilaatigut oqartussaasuisa aamma tunuarniuteqarfigalugu qinnuteqarfigisarpaat, ilaatigullu aamma naalakkersuinikkut soorlu massakkut oqartussaaffiit assigiinngitsunik agguataarsimanerit nutaamik nalilersorlugu aamma inissiisimanerminngaanniit aallaaveqartumik kiinaq nutaat pingasut aamma naalakkersuisoqarfiit ilai nikisiallanneqarlutik inissinneqarput. Qinersinissaq tulliuttoq kingusinnerpaamik 2025 upernariartornerani pisussaavoq. Naalakkersuisunngortitatit nikeraqqiissanngippata qanoq illit iliussavit? Pingaarnerpaaq tassaavoq soorunami suliassat naammassillugu ingerlannissaat. Qulakkeerniagassarput tassaniippoq naalakkersuisut massakkut ivertinneqartut taakkuullutik qinersinerup tulliani appakaasinnaasammata. Qanoq taanna qulakkeersinnaaviuk? Qulakkeerniagassarput tassaavoq suliassat oqariartuutigisimasagut neriorsuutigisimasa-gullu akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinneq, aalisarnermut aaqqissuusseqqinneq, inatsimmi nutaamik saqqummiisussaagatta, ineqarnermut aaqqissuusseqqinneq peqqinnissaqarfimmut tunngasullu. Assigiinngitsut taakkua aamma isumaqatigiissutitsinniittullu allat. Taakkua piffissami massakkut aggersumi naammassineqarnissaat. Tassaniippoq tamattaalta naalakkersuisunngortut ataanarnissatsinnut toqqammavissarput pingaarnerpaaq. Uani tunngaviusumi isumaqatigiissutissinni suleqatigiinnissamut assigiinngitsunik immissinnut akisussaaffilersornikuuvusi uani qinigaaffimmi angusassassinnut. Qaqugu tamakkua naammassilertorneqassappat? Ilarpassui angujortorneqarput. Utoqqaat atugaanut tunngasunik ilaatigut alloriartarnerit pipput, aamma massakkut ukiaq manna aningaasanik inatsimmi siunnersuuteqarpugut pilersueqatigiittussaatitaanerup kiisami peerneqarnissaanut tunngasumik. Taamatullu aamma akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinneq ullumikkut Inatsisartuni oqariartuutigivarput. Alloriarnerit siulleq ukiaq manna naammassereertussatut takorluugaqarfigalutigu anguniarlutigulu. Aammalu aalisarnermut inatsit ukiorpassuanngortuni massakkut oqallisaasup upernaaq manna saqqummiunneqarnissaa aamma siunnerfiusoq tamannalu naammasserusukkipput. Uani naalakkersuisut allanngorartarnerat uterfigeqqeriarutsigu partiit marluk qinersisikkaarujussuuvusi. Qinersisisi qanoq ilillugit toqqissisimatissinnaavisigit allannguisoqaqqissanngippat siunissami? Tassa oqareernittut naalakkersuinikkut suliassat massakkut naammassissallugit sulinissami aamma immitsinnut pisussaaffilerpugut. Aamma taamaalilluta qinersisartugut kisiannili aamma naalakkersuisooqatigiikkaanni inuiaqatigiit kalaallit tamarmik isigalugit ineriartornissaat nuna tamakkerlugu suliassarput massakkut pingaarutilerujorujussuuvoq. Sulisariaqarpugut, pisussaaffeqarpugut, paasisinnaavara aamma tusaasinnaavara isummat ilaatigut aamma assigiinngittartut, taakkua nukittorsaatigalugu aammalu naalaarlugit ingerlariaqqissaagut. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, qujanaq maanga pulaarsinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Nuup immikkoortuani qernertunnguani ullaaq qulip qeqqalernerani isikkivik taama isikkoqarpoq. Tassami Canadami orpippassuit ikuallannerata Qilak taarsisippaa. Orpippassuarnik ikuallattoqarnerani pujoq anorimit nunatsinnut annguttoq ullualuillu taartitsiumaartoq DMI KNR-imut paasissutissiivoq. Nunamiimmi qummut 18.000 fodip tungaanut, tassa 5,5 kilometerit tungaanut ersarlussinnaanera nalunaarummi oqaatigineqarpoq. Pujoq paaliorpoq, tamannalu naamaneqarsinnaavoq. Anoraasaqippat pujoq nunatsinniit aatsaat qaangiukkumaartoq DMI paasissutissiivoq. Tamannalu aatsaat pingasunngorpat pissasoq silasiorfiup ilimasaarutigaa. Inatsisitigut ataataqanngitsut danskit naalagaaffiannut eqqartuussisulersuussinerat Østre Landsretsimit ingerlanneqassaaq. Eqqartuussisulersuussinermi aningaasartuutit naalagaaffiup karsianiit akilerneqassapput. Tamanna inatsisitigut ataataqanngitsut oqaaseqartartuata Claus Frederiksenip nuannaarutigaa. Inatsisitigut ataataqanngitsut oqaaseqartartuat Claus Frederiksen nuannaarutissaqarnissaminut pissutissaqarnerarpoq. Nuannaarpunga eqqartuussiviinnarmi suliarineqarani, qaffasinnerusumik suliarineqalermat. Inatsisitigut ataataqanngitsut danskit naalagaaffiannut eqqartuussivilersuusisut massakkut 26-upput. Taakkua tamarmik immikkut 125.000 koruuninik naalagaaffimmiit taarsiiffigineqarnissaminnik piumasaqarput aamma utoqqatserfigineqarusupput. Suliap Østjyllandsretimi suliarineqarnissaanut aningaasartuutit naalagaaffimmiit akeqarneqassasut danskit inatsisinik atuutitsinermut ministerianiit aamma neqeroorutigineqarpoq. Aningaasat atorneqartussat isaasalerlugu taama oqartoqarsinnaappat. Qanoq annertutigiumaarnissaa eqqarsaatigisariaarummat. Naalagaaffiup nammineerluni matusussanngormagit, assorujussuaq nuannerpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut tassaanerupput 1950-ikkunni 60-ikkunnilu nunatsinni sanaartortoqaleruttormat kalaallit aappariinnerup avataatigut qallunaanik ataataqarlutik inunngorsimasut. Taakkua ataataminniit kingornussisussaatitaannginnamik danskit naalagaaffianit taarsiiffigeqqullutik ilaatigut eqqartuussisuulersuusipput. Eqqartuussiviit qullerpaartaannut Højesteretsimut anngussinnaalersutut oqaatigisinnaagatsigu. Tassalu taanna nuannersuaq. Eqqartuussinerli qaqugu aallartinneqassanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Massakkuminngaanniit utaqqiinnalissavarput, Østjyllandsreti qaqugumut piffissaliissanersoq. Kisianni ilisimavarput Danmarkimi eqqartuussiviit kinguattooqqangaatsiarpalupput, taamaammat naluipparput qaqugu suliariumaarneqassanersoq. Inatsisitigulli ataataqanngitsut danskit naalagaaffiannik eqqartuussisuulersuussinerat inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliniaqatigiiffimmiit tapersersorneqarmat Claus Frederiksen neriuutissaqarnerarpoq. Tassa soorunami killigissaa tikillugu ingerlatissavarput, uanga oqartarpunga qanorluunniit inuit pisinnaatitaaffianni eqqartuussivik anguneqassagaluarpat pisinnaatillugu, manna ingerlatissavara. Danskit naalagaaffiat inatsisitigut ataataqanngitsut taarsiiffigineqarnissaannik utoqqatserfigineqarnissaanillu itigartitsereersoq eqqartuussisuulersuussinissaq aalajangiunneqarpoq. Tamakkuupput ataasinngornermi Qanoruumi takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.